I'm sure it had corda pia before. Okay, here is a hymn to Saint Francis, Corda Pia. Now, I'm told this is an unusual hymn for people to sing because it's usually sung just in Assisi, where you go for any pilgrimages for Saint Francis. So we had a Franciscan priest start our Latin Mass community, so we had a bit of a Franciscan sort of theme to it. We had a novena to, I think it's still going, novena to Saint Francis every year. So this is one of the things we used to sing. So here we go. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Absit nobis gloriari, nisi in cruce salutari Francisci vestigio. And the chorus. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Nam in monte vir devotus, vigil nudus ardens totus, crebra dat suspiria. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Solus ergo clausus orans, sub egestis crucis plorans, mero re conficitur. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Cernit servus Redemptorem, saeculorum imperatorem, passum impassibilem. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Quo Francisci transformatur, corpus vero mox ornatur mirandis stigmatibus. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Crucifixi ergo Christi mors et vita fuit isti iugis meditatio. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Cuius cordis vim fervoris ostendit per membra foris stigmatum impressio. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Crucifixae singulari modo cruci conformari mente facit habitu. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Fac ut nos in regno lucis perfruamur fructu crucis, quo laetemur caelitus. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Ad quem venit rex e caelo, affixusque crucis telo aspectu pacifico. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Quo laudetur crucifixus, Franciscus prorsus innixus super mundi foedera. Corda pia inflammantur, dum Francisci celebrantur stigmatum insignia. Yeah, see, it's a long one. It's got a lovely chorus. It's made for processions. So if you're walking along, everyone can join in the chorus, even if they don't know the rest of the words. You just need someone with a pretty good voice to belt out the verses. And there you go. So that's ready for St. Francis. So there's Franciscan feast days coming up in October, pretty sure. And God bless. Yeah. Happy October.